Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayan. Inta ibasa ti Proverbio 22, versikulo 15. Gagangay nga agarami dagiti ubing iti kinamaag, kan dagiti awan serserbi na abambanag. Ngam ti panagbao ti mangisuro kadakwada nga agaramid iti naimbag. Papagayan, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Nagmayat apagay ayaman dagitoy mulan ni Ma'am Clara Cactus. Wan nga rod, Nil. Tudukan tayo ti barbecue stick dagiti pulong da. Hap, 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 Waray dagiti sabong ti rosas, Nil. hap. Basi-basan tayo ti stick. Tapno agrag-rag dagiti petals na. Sige, hap. Sige pa, Nil. Hap, Aging ka maragragamin na petals na. hap. Sige, nagpunaragasan nyo dagiti muna. Nil, adaytan ni Ma'am Clara. Tumaritan! Intan! Agsubli kayo dito, Yubing! Neil! JR! Dito'y asidagtig iti eskwelaan ti panguraya kadagiti ubing. Nanang! Oh, Nika, nadismiss kayo matgayaman. Wen, nanang! Apay adi mo kadwa ti adim? Kuwang amin, nanang. Adda ijay principal's office. Anya? Pinagay-ayaman, kan dinadaaldakan ni JR timulan ni Teacher Clara a Cactus kan Rosas. Ay, una yan ti kinaluko ti adim. Sige anak ko, tamapanta iti office ti principal. Apay adi na dail ti mula ni Teacher Clara. Kung amin nanang, sana siya ni JR. Nasursurum pa yan ti agulbod. Pudno ti kunak nanang. Saan ka nga agulbod, Nil? Ni Ma'am Clara ti mismo ang nakakita kada kayo. Nanang. Awanan ti adupay asao. Ala, mapan ka di tasuli. Tumakder ka anak kasango iti diding. Saan ka pumampanaw ijay aging gaadyak ibaga? Tsak kayat nanang. Tong panam ti kunak. Ala, mapan kan. Tatang, nabayaga pinatakder ni nanang. Nabanog ka nagsakitan ti sakak. Ala, gusto na ko, ha? Agpipikal pa yan dagiti sakak, tatang. Sige, anak. Tayo masahig dagiti sakam. Tapno may katipipikal da. Dito ya banda. Dahito ka da, anak ko. Wan tatang. Aday ta, anak ko. Pimibya ka din direk nam. Wan tatang. O may ka man ti saksaklutan ka, anak ko. Tatang. Kagurak ni nanang. Kanayon nakadusaan. Bayam, takasaritak dya inam. Tauray siya kat saan ko akayat ti panang dusa na ken ka. Bakit? Apay akas dya ti inaramid mo iti anak ta. Saan adakas ti inaramid ko lakay? Anya saan? Kat no nakakaasi dya anak ta pinagtakder mo ijay suli ang nakasango iti diding. Maiparbang laang ti kasjay. Tapno am muna ama di ti inaramid na apanang dadail iti mula ni Ma'am Clara. Bakit? Mula laeng dayjay. Kas dya kit din ti panang dosam iti anak ta. Ay, nasken ama disiplinaan ti anak ta, lakay. Iso asaan mo kumaakanunungan ti madi nga aramid na. Saan ko akan kanunungan bakit? Tilang ibagbagak kat saan arumbang ti kas dya panang dosam iti anak ta. Dayta. Konsintyam manen ti anak ta. Iso anaturad taam muna akanunungam. Saan nga iti kasta? Diyak la kahit ang makita ang marigatan ti anak ta. Hay, jak amukan ka. Imbes atulungan nak amang disiplina iti anak ta. Saan? Tadadamat akanunungam. Tatang, apay akaslasaan mo akasarsarita ni nanang? Kasarsaritak mo't anak. Saan mat? Itay mangmangan tayo. Saan kayo agtungtungtong? Ha? Saan ka di akanayon nga akin nistorya kayo kaninanang?
tunggal mangan tayo. Ngam itay, nakaululimak kayo adwa. Gagangay na anak ko. No maminsan kat adat tiyempo na ulimag kami kaninanang mo. Saan kami nagsasao? Apay tatang, nagapa kayo kadi kaninanang? Saan anak? Saan kami ang nagapa kaninanang mo? Ngamin, kuna ni JR, saan ka no amatimtimak dananang kantatang na, no agapa da adwa? Anyalakit dito anak ko aya. Kompormila may bagbagam. Alakit din. Ing katulungan ni nanang mo dita kusina. Lakay, nangagkutin ako na ti anak mo kan ka. Nakadlaw gayam ta anak ta babae, bakit? Si kantumat ngamin, ipilit mo ti kilo a kapanunutang. Bakit? Ibagbagak lang matisan ko akayat. Ammom lakay, obligasyon tayo anaganak nga isuro dagiti anak tayo iti umno. Rumbang laeng adisiplinaan tayo ita. Wen, amok day ta. Ammomat gayam, apay nga rod nga ayunam ti anak ta. Saan kumot ngay ayunan? Ti kunak, jakla kayat ti kasi apa ng dusam ken kuana. Obing pay ti anak ta. Lakay, nasaysaya at ano ubing pay laeng, ket ipasagupseptan kadakwada ti nasaya at nga aramid. Tano dadakkel dan, saan tanto idan ama disiplinaan. Amom ka di. Anatusa ka pa itinaramid tayo timulan ni Ma'am Clara. Oray siyak, Nil. Binautnak ni tatang ko. Anya? Wen, kitam tilapok, oh. Oh, Ha? kitam, Ay, wen. Nagmarka pa itilegs mo ti panangbaut kan ka ni tatang mo. Nagsakit nga ron, Nil. Iso adya akong ulitin pa itikas jay. Diyak kayatan ti mabaot. Sige, JR. Saan tan nyo ulitan? Tapno saan tan amado sapay? Naibang oras mo, Ma'am Clara. Ne, da kayo matgaya, manong friend. Wen, ma'am. Siyak ti mang sukon ka dagiti ubing. Ta sana masangon ni bakat ko. Ah, kasta ka di? Ken, pambarak mo ti namang kumusta iti behavior ni Nil nga anak ko, ma'am. Okay mo ti anak mo, manong friend. Manipod na aya banda iti principal's office, gapo iti panang dadaal da ka ni JR iti mulak, nasisingpat na matan. Nasayat ni Rod no kasta, Ma'am Clara. Wen, manong friend, attentive da itan iti classroom. Sana kasla idi apuro linuluko ti araramidon da adwa ka ni JR. Ma'am, ibagam tulat ako makada kami, Nagaramid man iti kalukwan ni Neil. Ne, Tatang! manong friend, at damat gaya man dita dagiti ubing yo. Wen nga Rod, ma'am. Alaw, Bing. Agpakada kayon ka ni Ma'am Clara. Tagawid tayon. Goodbye, Teacher Clara! Goodbye, Teacher Clara. Goodbye, ubing. Okay, class, you may leave the classroom now, except JR and Neil. JR, apay nga ta pinagbati na ta ni ma'am. Wen nga ron, Nil. Apay nga ta. Awan mo tamok nga naramid ko adakas. Nagsingsing petak tupay. Oray siyak. Nil, mabuti nga kon. Diyak kayatan ti mabaot. Children, come closer. I want to show you something. O masidagta ka no kini teacher. May kan. Yes, ma'am. Kaya't ko makita yo dagiti scores yo, iti second grading exam. Ha? Oh, dahito yo, Neil, JR. Ha? Wow! Nagngato ti score ko! Teacher, nagngato ti score ko! Ure siyak! No ma-maintain nyo dagitang scores yo iti exam, kan uray pa iti quizzes, dakkel ti tsansa yo a maisali iti honor roll. Ha? Talaga, teacher? Wan, Neil. Iso alalaingan nyo, When, teacher! Manang Nika, nalpasan ti trabaho ta di ti kusina. Wen, ading ko. Umay kan manang, rogyan tan ta ag-review. Kan agaramit iti assignments ta. Uy, napas nagkaitan nga ag-review ading. Wen manang, kayat ko ama addaanak iti honor. Oh? Talaga? Wen manang, kuna ti teacher, mabalin kami kano nga honor roll.
no say-saya atin mi ti exams kan quiz mi. Ken, amom ka di ading? Madlaw ko asaan kan aloko-loko ita. Win manang, jak kayatin tagbalin aloko-loko. Jakon kayat ama paayaban pa iti principal's office. Nasayaat no kasta ading ko. Ala, ag-review ta nga rudan. Ay nalakay. Nagmayat abuyang dagiti ubing nga agar aramid iti assignments da kan agre-review. Wan nga rod bakit? Saan tayo dan nakasapulan na pilitan pa eh? Basta nalpas ti trabaho da dito'y balay, isarunudan ti agrepaso iti leksyon da. Sapay ko matagtultuloy ti kasta na pintas nga aramid da bakit? Day ti bunga ti panang disiplina takadakwada, lakay. Agsyertan dito'y balon ko a sandwich. Dito oh. Agyaman at nila. Ha? Nagimas ti sandwich mo ah. Ninanang ko tinang isagana iti dayta. Kasta ka di? Win, may mayat ka no dayto'y apag merienda ngam iti chicherya. Ay, wan anil. Kastamot lang timbagan ni nanang ko. JR, nasayaat, tanang nga tumanin ti score ta iti quiz itay. Maayatanak nga rod nil. Kat amom, kasta unay tiragsak da nanang kantatang ko. Tunggal ipakita kadakwada ang nga to tinalak iti exam. Wan iti quiz. Kastamot laing datatang kananang ko. Kanayon dak nga apresyaren. Itultuloy ko kano asaya atin ti panag-eskwila. O sige nil, ilipas na nga rod ang tag merienda. Tap na dapat oras tama pan iti library. Sakpay ti time tayo. Naimbagnal daw mo, Ma'am Clara. Naimbagnal daw mo mat manang Rina. Umay ko kumaalaan ti card ni Neil. Ay, o sige. Agtugo ka biit, tairwar ko ti card ni Neil. Agyaman nak, Ma'am. Oh, dayto yan, manang Rina. Ay na, Ma'am Clara. Namintin ni Neil dagiti grades na. Wan, manang Rina. Katgapo iti dayta, kasali ni Neil iti honor roll. Talaga, Ma'am? Wan manang. Nagbaling nga attentive kan studios ni Neil. Talaga aliniklikan na ti agluko. Kat agyamanak. Ngamin, dakkel ti pasatyo iti dayti apa nagbalbaliw ti anak yo. Idi damo ti school year. Aminak, narigatanak amang disiplina iti anak yo. Ngam nakitak ti dakkel a potensyal na. Kat saan ang nagkamali. Ay na, Ma'am Clara, sigurado ang maragsakan ti asawak. Numaamuan na ti may papan iti da itoy. Bakit? Bagay ko kadimot lang ito suot ko barong Tagalog. Wen lakay, nagtaer ka di ta akawas mo. Oray si ka bakit? Nakapimpintas ka iti bestida suot mo. Agyaman nak lakay. Ay na, nakaragragsakak bakit? Talagang excited ako na mangikabil iti medalya dagiti ubing. Uray siyak lakay. Bakit? Agyaman nak tayong paamiris mo kanyak ti pagmayatan ti panang disiplina ka dagiti ubing, ha? Wen lakay, kat nasaya ata nakaamiris ka. Ita, makita ta ti bunga ti umno apa ng bayabay ta kadakwada. Mala, umay ka nga rodon, bakit? Tani, jak kaya ti mala daw iti closing ceremony dagiti ubing. Datayo anagan na, diklikan tayo ti mangkonsinti, iti mading aramid dagiti anak tayo. Disiplinaan tayo kit ti ida, kat isuro tayo kadakwada ti umno, kan na Christianwan nga aramid. Papagayam di tan pinagkipusan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Maya Santos. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay. Na inbag nga oras kada kayo